Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya zati bái boin, hóborolla intezar goródde báiyain boinain beggún gom asón? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 24 tarík, binná 10 bazer hóbor. Aijjar hóborot mazé gelde hailla házinna Irane Amerikar diyán de asé nevir dhoóñr dhoóñr de asé cífire, zañsire, fanir zañs diyánore séng gorí loi félaiyé. Haríyore, gura gura but ókkol loiyóre, zaiyóre de asé, híinot uçí séng gorí, bídiyo gorí, keéngorí uçér, keéngorí dórer, keéngorí marer, keéngorí de asé, híinore Iranor kobzar mazé goijjé de bídiyo gorí deháiye. Ehón Amerikar de Israelottún de asé, afsúsot fori giyé goi, ki gorír buli hoi. Tóile e giyói de rait ibát mazé Israele de asé hámela goijjé Iranot. Elat hoó de ekkán zaga, town eriya. E town iyanot mazé de asé hostes, mani de asé maiyafuainde fonná tonná foribólla de asé, zade héçe táke de ekkán de asé bilding. Iyanot mazé hámela goijjé, becá becí fuain ókkol mori giyói. Moronor fúañti fúañti Iranor Supreme Leader Mujtaba Khameneiye fouron elan gorí di félaiyé, ehón maro. Israelot faro ar Amerikar bes ziín ziínot asé híinor mazé eçe háli zagat mazé maro. Diyé ordar, diyé dún suçai, mari diyé. Mari di baade hoódde, Amerikattú hoddúr bol óiye de yían aññí sai zaiyum. Eén hoónor fúañti fúañti Mujtaba Khameneiye hoódde, zodi ki añár uore honó ekkán ó, añár zagat mazé fólana aibó de yá, ibá aibó de buli hoói, manúico zaga banai di, manúicor zaga banai di, añár baade ibá aibó de hoói. Añár bútore honó ekkán ódde ói lagilé, aññí kúlle añár maincór montún aiyóre de asé boyan di félaiyé. Mootore nodhoraiyúm. Maro, honíkka noluwaibá. Ze zintú fare íntú maro, eén hoói elan di félaiyé. Ó báiyain, larái ehón ektorfiya solibó de, Israele cúru goijjé, tóile Irane ektorfiya maribó de ela. Arob dec ókkol, musolman dec ókkol, ziíne zaga diyé, híinot maro. Eçé ar honó báibindi nái. Maribá de honíkka ciyar ikká saá noforé. Ítara Israelore zaga diyé maribálla, airport diyé, hínore mari dóngco gorí do. Baki Allah malik, cúru gorí di félaiyé. Yar baade zai larái ibá Israele cúru goijjé de, Amerika cúru nogoré. Amerika hoódde hondilla, aiyó tuáñra añárar loi de asé boiçók boiyó, añára de asé, larái noóibolla surot gorír. Toi larái noóibolla ehón Amerikaye de asé Pakistanore ukil banaiyóre larái bon goríbolla hotá tulíleyó, kintu Israele hoódde, añáttun larái gorát táa foribó, noóile Iranot, noóile de asé Lebanonot, noóile Gazat, noóile Siriyat. Añáttun marát táa foribó. Íte ikká de ekkán no ekkán, ekkán no ekkán mazé hámaká baza táke. Hétolla Israelore zetodin foijjonto duniyaittún hótom gorí nofaré, hétodin foijjonto fóza to nofuraibó. Amerikat eddúr mazé lefundor di félaiyé. Amerikat mazé Donald Trumpor hélaf am pablik óite, hókumot óite, dhoóñr dhoóñr military general óite, héndilla mejor ókkol óite, komandar ókkol óite, ín beggúlun laráir hélaf óigiyoi. Añára Iran loi larái nogoijjúm eén hoói. Tóile zetará néki laráire inkar gorí félar, hítararé hamottún nelai di félar. Hítara kessú nize kúci neli zargói, ar kessúre nelai di félar. Tóile hálot eddúr solér, bad baki báiyain dua hári goríba. Muúmikká zai kiyó de yían loi onorár muúntu no zaiyum boi. Toi bidiyóre cíyar goríba. Ar ze báiyaindóttun baáre zanilé duk far, baáre zaibar cót lou aiyér, kuñtái baáre zaa forer, ar de asé molgót neeli zargói, molgót neeler de neeler honóhor, hodúnottún héçe rok neeli zargói, tinnúa rok asé, molgótoré sibi dóre de tinnúa rok. Híin neeli zargói de óile, kessúttun de asé baáre zaiyé óile gólor goi, ar kessúttun lotki táker. Sir zeén oddók baáre neille ar oddók bútore tákile lotki táke, héndilla táke de óile, ar zetarattún siror dabai no há, siror dabai háibolla kucíc goríba diri, bout báiyain asé siror dabai loi no háiyore de asé, Feçot mazé 24 gónta ocántit, búk no lager, hána hozom nor, dabai háile ham no gorér de endilla beca beci báiyain ókkol lot fazar. Hénte etolla hár uggúa juwan bura, maiyafuain morotfuain sirot dabai 6 mac baade baade, 6 mac baade baade dabai háiba buli añí acá goijjúm. Sirot dabai loiyóre manúic beca beci no hónor surotot mazé biyaram ókkol baredde yían deházar, fuain de asé no baredde deházar, muça no ódde deházar. Etolla fuaindóre sirot dabai hábaiba, nizeu háiba, bouaindóre hábaiba. Sirot dabai 6 macor mazé ekbar gorí hábaiba komse kom. Acá gorí buzí faijjó. Fottí uggúa báiyainde bídiyoré cíyar goríba. Jazakallah khair.